Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos una vez más, una clase más en este canal, Inglés Divertido. Espero y se encuentren muy bien. Y hoy iniciamos con un nuevo tema, amigos, totalmente diferente. Hoy vamos a ver la fonética de unas cuantas palabras para que sepan pronunciarlas bien. Por consiguiente los entiendan cuando hablen inglés, ¿ok? Van a tener un acento verdaderamente como si fueran nativos de Estados Unidos. Van a tener una pronunciación correcta y muy fluida, claro. Primero que nada les aclaro que hay que practicar un poquito con estas palabras y después todo va a salir natural, amigos, ¿ok? Vamos a enfocarnos en la fonética y en la traducción de estas palabras, si no las saben, claro. Vamos a iniciar con la primera. Tenemos stapler. Stapler. Lo que es una stapler es una engrapadora. ¿Ok? Es la maquinita que nos sirve para engrapar hojas. Eso es una stapler. ¿Ok? Stapler. Stapler. Muy bien, amigos. Ahora vamos con baby. Baby. ¿Ok? ¿Quién no sabe qué es un baby? Quien no sepa, la verdad, deberíamos castigarlo. Un baby es un bebé. Un bebé. Baby. My baby. Mi bebé. Your baby. Tu bebé. ¿Ok? Tenemos también, en tercer lugar, crazy. Y se preguntarán, ¿quién es un crazy? Pues crazy es aquella persona que está un poco mal de la cabeza, que hace locuras y que se comporta de una forma extraña, fuera de lo normal, ¿ok? Eso es un crazy, ¿ok? Tenemos también lazy. ¿Quién es un lazy? Se preguntarán ustedes también. Bueno, un lazy es aquella persona que se la pasa en la cama todo el día durmiendo y que no quiere despegarse de su cama. Pues un flojo también se podría decir para aquellas personas que no hacen tareas, que se la pasan nomás literalmente huevoneando, amigos. Esos son los lazies, ¿ok? Lazy. ¿Okay? Tenemos también David. La palabra David, que es un nombre, como ustedes saben, un nombre de persona, de hombre. Tenemos también native, que es nativo. Un nativo puede ser, tenemos el ejemplo de la persona que nació en Estados Unidos, que son nativos de allá del país. Es su país de origen, ¿ok? Su país natal. Eso es un nativo, native. Tenemos también baker, y son aquellas personas que se la pasan pues preparando el pan, horneándolo y que lo hacen exquisito. Normalmente un baker suele trabajar en una panadería. Vamos a repasar ahora todo lo que acabamos de ver, ¿ok? Baker, panadero. Native es nativo. David, nombre David. Lazy, flojo. Crazy, el loco. Baby, un bebé. Y stapler, engrapador. ¿Ok, amigos? Y bueno, amigos, esto ha sido todo de mi parte el día de hoy. Ya mañana o pasado vamos a traerles nuevo material, siguiendo con la fonética, claro. Y pues espero y practiquen estas palabras porque las vamos a utilizar en un próximo video, y les voy a hacer preguntas a ver si es que saben o no. Bueno, amigos, gracias y los invito a suscribirse si son nuevos. Ya saben que si están en mi canal suscritos, regálenme un buen like, amigos, por favor. Y pues comenten cualquier duda, aquí estamos para responderles y ayudarles. Eso es todo de mi parte y muchas gracias. See you next time.